Hola, buenas tardes. Le llamo del hotel para confirmar su reservación de la próxima semana. ¿Tendrá unos minutitos, por favor, para que revisemos que sus datos están correctos? Muchísimas gracias. Bueno, permítame un momento, por favor, una disculpa. Listo. Bueno, mire, de acuerdo a lo que tengo aquí, me aparece que usted hizo una reservación para el día 23 de julio y sería del 23 de julio al 7 de agosto, ¿es correcto? No, ok. Bueno, me indica por favor las fechas correctas, por favor, si no es mucha molestia. Desde el 30, ok, perfecto. Sí, no se preocupe. De hecho, también quería preguntarle si ha tenido oportunidad de revisar si en su cuenta le apareció un cargo por estos días que aparecen en un principio que le confirmaba, que serían, a ver, 23, 24, a ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok, le quería confirmar si le aparecía un recargo por lo equivalente a 15 noches y 16 días. No, perdón, a ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, no, si son 15 noches. Y serían 16 días, sí. 15 noches y 16 días porque ustedes estarían dejando el hotel el 8 de agosto. Ok, mire, la manera en la que lo puede revisar es usted me indica si gusta cuánto dinero le aparece ahí si quiere. O sea, si usted quiere, usted me puede decir el monto que le aparece en rojo. Y ya con base en eso yo aquí le hago la división de los días que tendrían que ser y le confirmo si sí es como de los días esos o si no, porque pues se supone que esta fue como una falla de aquí de la agenda. O sea, se supone que realmente los datos en el sistema deberían de decir que usted sí hizo la reservación a partir del 30 de julio y que igual se termina el 7 de agosto y ustedes salen de aquí el 8 de agosto. O sea, su última noche sería el 7 de agosto, sábado 7 de agosto. Y ustedes tienen hasta la 1 de la tarde para dejar la habitación. Entonces, ya con estas nuevas fechas solamente serían 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 noches y 10 días. Ok, a ver. Sí, mire, ya de hecho yo nada más con escuchar cuánto es, ni siquiera le tengo que hacer la suma porque sí es como pues, una diferencia considerable. Entonces no se preocupe, a su tarjeta le quedaron, a su tarjeta pues se le cargó lo que usted compró. Nada más que sí, aquí teníamos unas fechas empalmadas con otros huéspedes de justamente la habitación que ustedes pidieron.
Pero no hay ningún problema ya. Ustedes tienen su habitación reservada y los otros huéspedes también. Realmente estuvo perfectamente bien, solo que pues ahí hubo un error, pero un error de registro de la copia, porque ahorita nosotros pues la verdad es que sí estamos, bueno, mire, lo importante es que se solucionó su problema. Ya no lo quiero seguir enfadando con cosas internas de aquí, así que muchísimas gracias por su cooperación y por haberme regalado estos minutitos para confirmar esto. Que tenga un día excelente y aquí cualquier cosa estamos al pendiente. Que esté muy bien, saludos. Hola, buenas tardes. Está llamando a la recepción del hotel. ¿En qué le puedo ayudar? ¿Gustas que te enviemos servicio a la habitación? Claro que sí. ¿En qué te podemos servir? Perfecto. Sí, el bar del hotel está abierto a todas horas, no importa. Nada más que, ¿sabes qué? Te escucho la voz un poco como muy joven. Entonces, la verdad es que sí vamos a necesitar tu IFE o algún otro documento oficial. No sé si tendrías a la mano tu pasaporte de casualidad. Es que si no podríamos. Es que mira, lo que pasa es que ha habido veces, disculpa, en las que vendemos el alcohol y pues no era, y tenemos un gran problema con los padres. Entonces sí necesitaría que me pasaras esos datos. O no sé, igual si se te olvidó todo, pues te puedes meter a tu CURP y, o sea, puedes sacar tu CURP y con la CURP ahí dice el día que naciste y el año. Entonces tú pásamela si quieres y yo acá busco en la CURP, o sea, en la página, y ya yo con eso te puedo pasar eso. A ver, dale. ¿Cuáles serían los últimos? Ok. Pues, ¿sabes qué? ¿Cuántos? Mira, de acuerdo a la curva que me pasaste, tienes 80 años y pues no se te escucha la voz así. Entonces te voy a pedir una disculpa, pero pues no vamos a poderte dar el servicio. Y de hecho voy a tener que reportar esto con el gerente con la gerente, perdón, es que se salió el otro, pero voy a tener que reportarlo con la gerente porque pues sí, no puedo vendértelo. Una disculpa. No se puede, disculpa. Recepción del hotel, buenas tardes, ¿en qué le podemos ayudar? No, es que mira, a ver, ¿hay algún adulto ahí en tu habitación? ¿Y quiénes están ahí? O sea, quién, ajá, qué personas hay? Ok, bueno.
más que el otro día que habían apuntado mal una reservación. ¿Te acuerdas que esa vez yo te dije que íbamos a quedarnos como que, o sea, que iba a haber un favor que tú me ibas a tener que hacer porque pues yo te estaba haciendo el paro con eso? Bueno, pues ahora quiero que pues me devuelvas el favor. Así que, mira, no te voy a decir muchos detalles. Lo único que necesitas saber es que tienes que llevar al cuarto. Ay, no lo apunté. Bueno, ahorita te marco y te digo a cuál cuarto. Tú, ahorita, espérame tantito. Hola, buenas tardes. Soy de servicio a la habitación. Nada más para confirmar el número de tu habitación. Permíteme. Ok, listo. Bueno, muchísimas gracias y en un momento más te llega tu pedido. Hola. Oye, ya tengo el número. Es la habitación 594. Tienes que ir y dejar una promo de 2 botellas de vino por 250. El dinero te lo van a poner por debajo de la puerta porque es una pareja que me pidió que no entraran al cuarto. Entonces, pues así va a ser, ahí te la van a dejar y ya. Ese es el favor. Pues no es nada malo. O sea, realmente no es nada malo, solo que no quiero subir escalera y ya. Sí, es eso. No te apures, no es ninguna otra cosa. Bueno, muchas gracias, ¿eh? Sí te encargo, porfa, que lo hagas ya en este momento porque la pareja sí estaba como que ya quería el vino. Entonces, hazlo de una vez y te lo voy a agradecer un montón. Ok, bueno, muchas gracias, adiós. Hola, buenas tardes. Recepción del hotel, ¿en qué le puedo ayudar? Ah, claro. Permítame un momento y le doy las fechas. Listo. Bueno, ¿para qué fecha usted lo estaría buscando? En diciembre, ok. De hecho está a excelente momento para comenzar a hacer la planeación de ese mes. Porque ahorita sí tenemos algunos espacios disponibles. Entonces, mire, le puedo ofrecer cualquier día a excepción del 23, 25 y 31. Esos días ya no tenemos disponibilidad. Pues no creo que se nos libere algo. Lo que pasa es que esa reservación nos la hicieron de una graduación, bueno, de 3. Entonces van a ser en esos días. Yo sé, es raro, pero pues bueno, ni modo. Y pues por ese motivo no vamos a... O sea, no creo pues que cancelen la graduación y eso. Porque justamente, o sea, las pocas habitaciones que nos quedaban ya las llenaron todas esas personas. Entonces, porque es que por contrato ellos no pueden cancelar. Porque justamente pues nosotros perdemos muchas reservaciones porque ellos lo ocupan todo. Entonces por contrato ellos no tienen permitido que se cancele. O
sea, a ellos no se les devolvería el dinero. Si ellos llegaran a cancelar el evento, de todas maneras nosotros les cobramos. Entonces sí se me hace un poquito pues difícil. Pero en todo caso, si se liberara alguna, lo cual le digo la verdad, pues mejor váyase haciendo la idea de que no. Si se liberara alguna, yo le digo. O también puede hablar a otros hoteles de la zona que la verdad están pues igual de bien que este y también cobran un precio muy similar por los servicios. Pero nada más no vaya a decir que yo dije esto porque me pueden correr. Entonces mire, como le digo, usted si gusta esperarse, a mí nada me cuesta mandarle una llamada, nada me cuesta marcarle, mandarle un WhatsApp si usted quiere y ya pues avisarle que se liberó alguna habitación. Pero pues sí es muy poco probable y prefiero que usted sepa que es muy poco probable a tenerlo con las expectativas falsas y que al final no se puede hacer nada y que usted pierda sus vacaciones. ¿Para qué? Bueno, que esté muy bien y aquí estamos para atenderlo. Hola, bienvenidos al hotel. Bienvenidos, pásenle. ¿Ya tienen reservación? ¿No? Ok. Van a quedarse ahorita. Ok. Sí, con todo gusto les puedo revisar. Pero les adelanto que sí tenemos ahorita habitaciones libres, así que no se preocupen. ¿Ustedes querrían una habitación doble o sencilla o de cuál tipo? Doble, ok. Sí, de hecho, esas son las que tenemos más disponibilidad. Está en 1200 la noche y pues ustedes pueden seleccionar prácticamente cualquier habitación. Como ustedes ya saben, me imagino, aquí en el hotel tenemos las habitaciones con nombres de poetas. Entonces, pues yo no hice las organizaciones aquí, o sea, yo no las distribuí, pero bueno, los dueños fueron como que poniendo las habitaciones más X de precio, o sea, más X de adornadas, pues las muy sencillas pusieron poetas menos reconocidos y las más acá, las suites, tienen poetas pues más acá, más reconocidos, pues más eso, porque pues realmente cada quien sus gustos. Pero bueno, miren, entonces les puedo ofrecer una de esas, o no sé si quieran alguna otra más. No sé si hayan tenido oportunidad de checar más o menos cuál es el estilo de las habitaciones aquí. En caso de que no, pues podemos buscar algo. En caso de que sí, ustedes díganme más o menos qué quieren. Ay, esa no es doble. Esa es una de las suites más acá. Entonces, esa no cuesta 1200. Esa cuesta por noche 4000. Pero antes de alocarnos, esos 4000 incluyen el desayuno normal, o sea, como yogurt, granola, cereales, jugo, café. Pero aparte incluyen el desayuno buffet, que ahí ya hay pues huevito al gusto. Esto te lo pueden hacer en omelette, revuelto, estrellado, en torta, como tú quieras. Y una serie de guisados. Normalmente, es que ustedes llegaron justamente hoy viernes. Ay no, hoy es lunes. Bueno, olvídenlo. ¿Cuánto tiempo se van a quedar? Ay, ok. No, hombre, entonces no les va a tocar. Es que los fines de semana viene una señora y hace unas gorditas bien ricas, pero ni modo. No se preocupen, como quiera. Tenemos los guisados y las tortillas son hechas a mano. Entonces tenemos guisados como chicharrón, frijolitos con queso, sin queso, como ustedes los gusten. Papas con chile, y hay papas con chile verde y papas con chile rojo, lo cual está muy bien. Chilaquiles, hay chilaquiles verdes
con pollo, o si ustedes quieren ponerle huevito, pues huevito. Aquí la verdad nosotros los damos ya con pollo, los chilaquiles ya traen pollo. Y pues un montón de cosas más que para que les antojo. Obviamente también los hot cakes y el cereal y lo que ya les había dicho. Aquí de café tenemos un café que nos trae un cafetalero directamente. Entonces pues realmente todas nuestras materias primas vienen directamente de personas que las siembran y las cosechan, así que no hay no van a estar contribuyendo al turismo injusto. Y en ese sentido no, hay muchos otros, pero al menos en ese sentido no. Tampoco tenemos desperdicio de alimentos. Los alimentos que no se llegan a comer, tenemos tratamientos especiales para eso, por lo de buffet y todo. Y de hecho, por lo mismo, no quiero que les sorprenda, nuestros platos son chiquitos. ¿Por qué? Porque así, si quieres más, te sirves más, y no te sirves, porque de repente ya ves que cuando te despiertas crudo, hay veces que no tienes nada de hambre, pero hay veces que tienes un chorro. Entonces, esas veces, bueno, ni siquiera tienes que estar crudo, cuando te despiertas y sientes que tienes mucha hambre, te sirves un montón de cosas al plato y al final no te las comes. Y ahí hay mucho desperdicio. Pero entonces por eso nosotros tenemos estos platos chiquitos y tú te sirves y tú te sirves. Y la gente la verdad es que lo ha tomado muy bien, y esa es una de las razones por las cuales nos buscan. Mira, justamente yo aquí tratándolos de convencer, si ustedes ya sabían. Bueno, pues eso es prácticamente lo que nosotros ofrecemos aquí. Perdón, me dio hipo. Y no sé si tengan alguna duda o si quieren que ya lo registre. Ok, perfecto. Bueno, voy a necesitar los nombres de los dos huéspedes. Comenzamos por apellidos, por favor. Ay, bueno, entonces se van a quedar a partir de hoy, ¿verdad? Hoy en la noche. Ok, entonces sería... quedamos en que es mayo, ¿verdad? Mayo 10. Ok. Aquí. 1, 2, 3. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Serían 7 noches y 8 días. Ok. Listo. La Sor Juana está disponible. Va, perfecto. Entonces, me das, por favor, bueno, la reservación va a quedar a qué nombre. Ok, vamos a empezar, por favor, con tus apellidos. ¿Y tu nombre o tus nombres? Listo. ¿Cuál es tu fecha de nacimiento? Nada más así con los 2 dígitos. Ok. Tu dirección, por favor. Colonia. Tiene 2 nombres. Ah, ok, ya. Ok, sí, los 2. ¿Y algún número de contacto? De hecho, si es celular, mejor. Sí es, ok. Es que no reconozco el número de ese. O sea, no reconozco la alada. Ok, bueno. ¿Qué más? ¿Qué más? A ver. Nombre. Ah, el código postal. Ok. Y... a ver, nombre. Fecha de nacimiento. Dirección. Código postal. Contacto. ¿Con qué? ¿Cuál va a ser el modo de pago? En efectivo, ok. Y voy a necesitar el nombre de los 2 huéspedes. Tú también te vas a quedar, entonces sería nada más el nombre de la otra persona.
Listo. Sí, ya con eso es necesario, no necesitamos más. Bueno, pues entonces ahorita va a venir una compañera y ella los va a llevar a su habitación. Ella les va a dar su llave y ella va a ser la que haga todo. Yo aquí nada más los registro y ya quedaron. Entonces por mi parte sería todo. Si quieren alguna otra cosa, si quieren algún que les ofrezcamos como que algún paquete turístico o algo, vienen y me dicen. Yo aquí tengo la información. Y o si quieren que les dé un tour por la ciudad, me dicen y vamos. Bueno, pues que estén muy bien, que se la pasen muy muy bien aquí en su estancia. Y de verdad, cualquier cosa con toda confianza, díganme. Y cualquier cosa, pues yo aquí voy a estar respondiendo. También si quieren algo como que de atención al cuarto, pues yo voy. Que les lleve algo, pues. Bueno, entonces muchas gracias por quedarse aquí y que estén muy bien.